I prošavši kroz Amfipol i Apoloniju, stigli su u Solun gdje je bila jevrejska sinagoga. Pavle po običaju uđe tamo. 3 subote zaredom raspravljao sa domaćima na temelju pisama. Objašnjavao je i dokazivao da je Mesija morao patiti i oživjeti. Isus, kog vam objavljujem, upravo je taj Mesija, govorio je. Neki su povjerovali pa su se pridružili Pavlu i Sili. Među njima je bilo mnogo pobožnih Grka te veliki broj uglednih žena. Jevreje spopadne zavist pa uzmu neke uličare, zle ljude, te okupe masu i uznemire grad. Zatim upadnu u Jasonov dom zahtijevajući da se Pavle i Sila izvedu pred narod. Kad ih tu nisu našli, odvuku Jasona i još neku braću pred gradske poglavare vičući: ovi su uzbunili sav svijet, a sada su i ovdje. Jason ih je primio u svoj dom. Svi rade protiv Cezarevih odredaba jer tvrde da ima drugi car, neki Isus. Uzbune tako svjetinu i poglavare. Koji od Jasona i ostale braće uzmu jamčevinu pa ih puste. Još te noći braća pošalju Pavla i Silu u Bereju. Kad su ovi stigli tamo, odu u jevrejsku sinagogu. Ti su Jevreji bili plemenitiji od solunskih. Spremno su primili riječ i dan za danom pomno proučavali pismo da provjere je li to tako. Zato su mnogi od njih povjerovali kao i brojni ugledni Grci i Grkinje. Ali neki Jevreji u Solunu doznali su da Pavle objavljuje Božju riječ u Bereji. Odu tamo i podjare svjetinu. Braća odmah pošalju Pavla na obalu, a Sila i Timotej ostanu tamo. Pratioci odvedu Pavla do Atine, pa se vrate u Bereju noseći Sili i Timoteju zapovijed da što prije dođu njemu. Dok ih je Pavle čekao u Atini, veoma se uznemirio, videći da je grad prepun idola. Raspravljao je u sinagogi sa Jevrejima i s pobožnim ljudima, a i na trgu s ljudima koji bi se svaki dan tu zatekli. Raspravljao je i s nekim epikurejskim i stoičkim filozofima. Budući da je objavljivao Isusa i oživljenje, neki rekoše: šta ovaj brbljavac želi kazati? Čini se da objavljuje neke tuđe bogove, odgovore drugi. Tabii. Yani arkadaşın söylediği gibi. Biz bunu böyle düşündük. Onu size nasıl söyleyeyim bilmiyorum. Çünkü
Bunlar sizin gördüğünüz gibi. مرحبا بك اخي عندي شكرا على المجيء. Odvedu ga zatim na Areopag i upitaju, kakvo je to novo učenje o kojem zboriš? نحن نرحب بك. Govoriš čudne stvari. Željeli bismo znati šta to znači, هات ما عندك. jer tu ni Atinjani ni stranci nisu koristili vrijeme ni za šta drugo nego da iznose ili slušaju novosti. Pavle zato stane nasred Areopaga i kaže, Atinjani, vidim da ste u svemu veoma pobožni. Prolazeći gradom posmatrao sam vaša brojna svetišta. Na jednom od njih pisalo je nepoznatome Bogu. Želim vam dakle objaviti ono što poštujete, a ne poznajete. Dünyayı ve üstünde her şeyi Tanrı yarattı. Bog koji je stvorio svijet i sve što je na njemu, gospodar je neba i zemlje i ne prebiva u hramovima koje je načinila ljudska ruka. Ne poslužuju ga ljudske ruke, kao da bi nešto trebao on koji svima daje život, dah i sve što je potrebno. Od jednoga je čovjeka stvorio sav ljudski rod da živi po čitavoj zemlji. Postavio je određena razdoblja i granice ljudskoga života. Bütün milletleri tek bir adamdan yarattı. On želi da svi traže Boga ne bi li ga nekako napipali i našli, iako nije daleko ni od koga od nas, Uzak olmasa da yine de bizim onunla yarattı. jer u njemu živimo, krećemo se i jesmo. Ve o varlığımızı Kao što je rekao jedan od vaših pjesnika, njegov smo rod. biz ondan yarattık. Şairlerin biri şunu söyler. Biz onun çocuklarıyız. Ako je dakle tako, Boga ne smijemo smatrati idolom, likom od zlata, srebra ili kamena, isklesanim ljudskom vještinom i maštom. Ali Bog se ne obazire na vremena neznanja, nego sada poziva sve ljude da se obrate, jer je ustanovio dan kad će pravedno suditi po čovjeku kojega je zato odredio i pred svima potvrdio dižući ga iz mrtvih. Herkese onu kanıtladı. Kad su čuli kako spominje dizanje iz mrtvih, neki ga počnu ismijavati, a drugi rekoše, još ćemo te o tome slušati. Tako Pavle ode od njih. Neki su mu se ipak pridružili i povjerovali. Među njima su bili Dionizije, Areopagit, te neka žena Damara i drugi.